Pleser yw cyhoeddi mae enillydd y Fedal Ddrama yn Eisteddfod yr Urdd Sir Gaerfyrddin 2023 yw Elain o Gylcheiron Rhanbarth Ceredigion. Gadewch i ni adnabod camp Elain drwy ailadrodd y geiriau hyn. Urdd Gobaith Cymru. Urdd Gobaith Cymru. Elain Gobaith Cymru. Elain Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. Ni yw Gobaith Cymru. A gyd i nawr eistedd. Cafodd Elain ei magu ym Bentre'r Bryn, ger Newydd, Ceredigion. Mynychodd ysgol Penlôn, ysgol Gwenlli ac ysgol Bro Gwilt, cyn mynd i ysgol Bro Teifi. Mae ar fin gorffen i blwyddyn ola ym Mhrifysgol Bristol yn astudio Ffrangeg a gwleidyddiaeth, gydag un traethawd ar ôl i'w gyflwyno erbyn dydd Gwener yma. Newn ni byd o gadw ti'n hir, Elain, iawn. Bu Elain yn ddigon ffodus i dreulio blwyddyn yn Lille yn Ffrainc y Llynedd, yn gweithio fel cynorthwyydd mewn ysgol uwchradd. O ran ei diddordebau, mae'n hoff iawn o gerddoriaeth, dwlu mynd i gigs byw o bob math. Mae hefyd yn hoffi pobi, cerdded llwybr yr arfordir, a nofio yn y môr, teithio a gwleidyddiaeth. Elain yn berson chwilfrydig iawn, yn llanw i bywyd a phob math o bethau. Elain, i chi gael gwybod, ddath yn drydydd ar gyfer y goron yn Eisteddfod yr Urdd Sir Fimbych y Llynedd, a gai rannu cyfrinach dych chi hefyd. Dyma'r ddrama gynta i Elain i hysgrifennu eriod. Felly wy'n gobeithio y bydd hyn yn hwb iddi ysgrifennu llawer iawn mwy. Ac un hwb arall yn sicr fydd y cyfle i dreulio blwyddyn fel Ddramodydd preswyl ifanc gyda Theatr Genedlaethol Cymru. Cyfle gwych yn sicr.